Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati báiyain? चाहे मनवा दुख की चिंता क्यों सताती है, दुख तो अपना साथी है। दुख तो कभी आता है, सुख कभी आता भी नहीं है। सुख तो आता है तो फौरन चले जाता है। दुख तो अपना साथी है। Yar age yó duibar tuillí video, haçi di félaiyí. Yá abbar tuillí. Moloiye foillé natiya hísabe dui tinor natiya yó foillám onorar monti. Yá hoitó saidde, duk de, bola zuri, kucca gañtot nuaçe, kula fundot bañdé. Kiyólla en hoidde, iín Rohingya báiyain, zetará sairgúa dekór sairzon manúic, noiya hálotot Rengun zadde eçe dóra foijjé en hoór. Tóile Rengun zadde eçe dóra foijjé de óito gile báiyain, en hoitó saidde. Añára de gañtot nuaçir, héçe kula kene funot bañdir, beggúnottí kiyal goron sa. Kiyólla en hoilé, húnikiyór hañsé honó zobordosti nái, zar batte hái goríle kiyóre kiyé hoói nofaré. Toi yián hoitó saidde, ehón morotfuain dóra foillé muckil nái. Duwá maiyafua fúañti asé hísabe. Toi nizor thiañ diyóre nize ziyól goilté goillé fán, endilla ekkán mosala óit fare. Yíanolla bóliyóre onorár hañsé aros gorír, órdar no, aros gorír, meherbani gorí ecób hamottí basi táko. Kiyólla e ham iín gorédde hókumotor militeri loizadde íte militeri. Tóile maincé militeri loizadde tállai dairek geranti diyóre aññí fólna zagat foóñsa diyum en hoór. Dóredde íte yó militeri, loizadde íte yó militeri. Te tállai meherbani gorí Rohingya báiyain, zati báiyain, aros gorír Allar waste, e ruzat mazé, e manúic ziyólot mazé asé, ítarar ruza hoçé, ítara hoçé, ítaralla ekka beci dua goró, ze zati báiyain ruzar mazé ziyólor bútore Borma hókumote mara dóra gorér. Ítara tók de ruza dóribo, ruzar hotá gulí maro. Nuáz giyói ítarar diyan diyan forot zargói, ruza giyói, nuáz giyói, héçe uore zaiyóre zulumor uore honó címa no táibo, ki maiyafuain, ki morotfuain. Tara tara ki zulum óibo. Hétolla दुख तो अपना साथी है, सुख तो आता है, साथ साथ चले जाती है, दुख तो अपना साथी है। Kucca gañtot nuaçer, kula kiyá fundot bañder en hoi, yián báfon sa. Ar iín moóni saúnka dekódde, eçé bóle 170 zon Mok. Iín de asé Bangladecór mazé ziyán Cetmúa hoór, Bangladecór mazé, Rengamatir mazé, ziín Cetmúa ókkole duk faiyé dé, fara zali diyé dé, étalla bóle, ítara 10-20 zon. Iín 170 zon iín de asé, Busidongor mazé Cetmúa ókkol, muráttu lami. Ítara Cetmúa cóukot aigiyói ehón. Toi ítara murát nái ya, hoós uore sáf dahá zar uá. Ítara adda sáf óigiyói. Tóile cóukot lami, eilla sáf zagat lami. Ítara hoóggua cúor dola gorí, muúnti hoóggua cúor asé, tuáñra dekíba. Iín dola goríyore, iínoré loiyóre, Rangamattir eçe manúic ziín asé, híinollai dua goródde bóle, tarállai de asé, dua gorí tiya, iín aiccé, tarálla bóle dua goródde, ítara bicí dukkót en hoiyóre. Iín Hanisuror hóborotti de asé, añállai nalis goríbo ítara abbar, tétalla bóbiccotor mazé muckil no fán, yián kiyá hoilé, Hanisuror hóborottu añára hás hóbor fai, étallai ehón fothó loidde bídiyo hom loibollai kucíc gorír, bídiyo loile tará hoói faribó bóliyore. Toi yián ekkán báfon sa, tará Bangladecór mazé Bangla sorkaroré tará dóñk der kilói, Bormar mazé tarár pawar solédde étallai. Rangamati Keraing en hoór, Rangamati Keraing bóli. Toi Rangamati Keraing hoódde Mondu Kuraing, Busidong Kuraing. Tóile Sendú Keraing hoité hoité ítaráttu dóñkot mazé hóbor